Okay. Da, mi uso la Shantilon. Ok, bene. Do estas du saltiloi ci foie. Non mi controllo. Estas pedestaloi. Con nannio. Eble mi provas metti torcion tie, mi provo. Ne? Ci mi provas... Oh, jen. Ups. Ok, kiel mi uso tion. Oh, mi devas porti la torcion kai jen. Kai nun mi povas eble meti cin ci tie? Ne. Oh, mi esperis ke ci funkcius tiel. Sed mi simple volas rehavi mian shieldon. Mi ne bezonas lumon nun. Ok, do. Ĉu tiu... Oh, ve. Tiu aktivigas... Ok, mi ne volas ke tion. Oh, ancora tio ne helpas. tio activigas unu... Ciu estas simple tureto, pafilo? Ciu estas tio? Ci clacas. Mi volas cashi min, dum mi mangias iomete. Ciar mi perdis san puntoin. Mi ne volas esplori tion, mi supos. Mi povas iri tien, supre. Zu brennen. Ne attacku min. Ah! Ich nun sias kion faras la ringo, do mi kontrollu. Ah! Mi estas mal pli bona pro tio. Nu rapidezzo por nu primiai fingroi, mi supposa, por kontraŭi ŝlosojn kaj kaptilojn kaj tiel plu. Okej, kaj kio estas vi? Ha, estas alia pedestalo kun nenio. Ŝajne estas ratoj tie, sed ankaŭ tiu se estas barita kiel ĉi tiu pordo, eble estas maniero por malfermi ĝin, ĉar ne estas ŝlosita. Tiuj estas strangaj aferoj. Okej. Jen, mi venkis ilin. Okej, do, jen estas la ŝuparo al alia nivelo. Ŝajne tiel oni devas iri por progresi en la ludo, sed mi volas provi ĉu estas alia afero ĉi tie unue. Okej, mi ne scias ĉu... eble... Okej, tiel mi ankoraŭ povas batali kontraŭ multaj etaj malamikoj samtempe. Mi volis doni... mi volis diri, ke eble ne eblas facile per ĉi tiu armilo, sed ŝajne ja eblas. Nun mi havas klubon, mi supozas? Ne, estas klubo. Nu pli dika batilo, mi ne scias. Svingilo, eble? Ne. Okej. Mi volas provi ĝin. Atakas kontraŭ ĉirkaŭ mi. Tio povas esti bona. Eble mi volas uzi tiun anstataŭ mian lancon. Okej, do mi povas spekti tra ĉi tiuj blokoj, sed mi ne povas iri tra ili. Mi ne scias kiel eniri ĉi tiu... Oh, estas post tiu ĉambro. Ja estas ratoj, kiel mi aŭdis antaŭe. Kaj kelkaj aferoj tie. Okej, mi supozas, ke mi simple iru suben. Ĉu ne? Kaj estas iom pli rapida ĉi tiu armilo. Okej, mi iru al la malseka kuirejo. Jes. Jen. Mi estas, kaj ĉu mi volas detrui aferojn? Jes. Tio estas provizo, ĉu ne? Povas manĝi tion? Jes. Ĉu mi ne plu povas... Oh, mi... Okej. Ups. Nu. Tio ne estas malbona, mi supozas.
Ok. Kijk, hier is het weer. Het is best als aquos, hè, Shannon. Ok. En kijk, mitro was Sheltilon. Kijk, heel klein Bordoin. Kijk, Oron. Kijk, alleen Sheltilon. Kijk, heel klein Barreloin. Kijk, mij jammer zie als ik mij pas nadi, ik mij vidi tion in de video aan de hand. Ik weet dat ik in de barilloi. Oeh. Ah, oké, dan moet ik even splitten. Spatsen voor portier verder in bonnet. Oké, dan is dat. Papero con magia socio. Oké, dan moet ik pas leggen voor. Ik trouw ik je een lief te varen celebre die al mij jam usas gin. Mi provo chi ha messo malamico e ci avrebbe di provas helpi min ancora di provas comprenebbe mal helpi min sed mi volas rischi di on tu esas fishoi tu ili esas tangerai yes si anestiel ok tio si anestesti tangera monstro domi nun usu mian sorcio. Yes! Kai, mi povas plibonigi mian armilon, ups. Kai nun gi faras unu pli da damage pointo. Bone. Ne, tio ne bonas. Vi esas malamico, ciu ne? Ve, vi esas forte. Kion ĝi faras? Estas eble estas veneno aŭ io tia. Foriru. Ve. Kial ĝi trafis min kaj mi ne trafis ĝin? Ok, mi ne denove povu tion. Ve. Ne, ne, ne. Ah, mi konfuzis nu. Mi malhelpis ĝin moviĝi. Nien, mi venkis tiun, sed mi perdis multe da vivoj. Ĉu mi povas manĝi? Ne, mi ne plu havas manĝaĵojn. Kaj estis alia alia monstro tie. Ho, ĉar mi trovis verŝajne tio estas danĝera loko. Eble mi tute ne iru tien, ĉar mi ne havas tiom da vivpointoj. Ho, jen estas tiu Pafilo, ne se pafilo, sed va simple. Ve. Ok. Oh, tio estis goblino. Kaj tio havis sian propran shieldon kaj armilon. Se mi ŝajne ne povas preni tiujn, ĉu tamen? Ne. Kiom da? Oh, tie jen mia vivo, do mi ankoraŭ ne perdis multe, ĉar eble mi aŭtomate uzis resanigbotelon denove. Estas nenio en ĉi tiuj. Ah, bone. Do mi ne bezonas manĝi nun. Estas denove ŝaltilo. Ok, do mi iu voĉo flustras en mian kapon, ke ĝi havas ion por mi, sed ĝi petos oferon contra tio. Mi supposas che mi povas provi tion. Eble mi povas oferi unu el miai antauai armiloi. Mi ne scias. Oh, ok, do ti mem elektas la prezon. Ok, do mi neniam plu ekhavas vivoin de pocioi, krom se mi oferas pocion de vivo al mia, al unu el tiuj altaroj. Ups! Kaj nun mi jam uzis tion kion mi prenis sen efiko. Do tio ne bonas. Ok. Do se mi trovas altaron, mi devas oferdoni tian pocibotelon. Ĉu ne? Sed mi jam
rompis tiun alian, do mi ne povas fari tion nun. Estas barita pordo kaj alia, sed estas ah, jen. Estas ŝaltilo. Ve, estas nomita do verŝajne pli forta goblino. Oh, ve, mi faras malbone. Sed mi venkas. Sed mi ankoraŭ perdas vivpointojn. Mi ne scias kial. Eble estis... Nu, mi manĝu. Kaj kiu estas vi? Forno kaj kelkaj bareloj. Mi havas sufiĉe da inventarspaco, do mi simple prenu kion mi trovas. Estas alia sorĉo. Lastfoje ĝi helpis min, do mi kompreneble nun tute fidas sorĉojn. Mi povas spekti tra ĉi tio. Nur estas akvo, rivero. Jes. Ok, do ŝajne tio estas ĉio ĉi tie. Tio sufiĉe bonas. Kaj eble tiu alia ŝaltilo malfermus ĉi tiun pordon. Ne, fakte fermas ĉi tiun. Do nun mi ne povas iri tien. Devas esti maniero por... Nu, de tempo al tempo ŝaltiloj malfermas tiujn. Oh, jen. Pordojn, se mi volis diri, ke mi ne tiam trovas ŝaltilon, sed... Nun ja, okej, do... Ne ataku min bonvolu. Ve. Kaj mi pulas. Mi volas preni aferojn rapide kaj forveni. Oh, ve! Nun mi estas blinda. Kaj mi ankoraŭ brulas. Kaj mi estas morta. Okej, mi ne scias kio okazis. Eble pro la fumo. Pro la fumo mi iĝis blinda portempe. La fumo de la fajro. Okej, do tio estis malbona ideo. Sed mi faris kelkajn bonajn aferojn. Kaj tio malŝlosas novajn aferojn kiam mi rekomencas. Do tio sufiĉas por nun. Mi eble ludos ĉi tiun ludon denove poste, sed mi volas nun ankaŭ ludi alian ludon kaj filmi tion. Do dankon pro via spektado kaj ĝis venonta fojo.